Эге сагачыр информационный береки агасан арчаса таардын көрөгөт студияга мен Алексей Сменов эле либен маңнай бүгүнкү сонумут сөрүн чаатта. Оюр Ататур бутун бир улуска баары умулларына өсө күхүлдер анал режими октотулар. Нурбалы Гугаруанна бүлү бел улустарыгар оту умулунарыга Владивостоктан на Хабаровскайтан десантниктары агалылар. Кин Коракка саңа звезден ден аттыгый оруен бар болла. Окко белемден Иса Галанна. Котугулу Улинге Федерали Университетка абитуриендартан документтары 5-й үрбе күнтен улан барықтыра. Оюр Ататур бутун бир улуска баары умулларына өсө күхүлдер анал режими октотулар бутунан правительство председателе Андрей Тарасенко салайны пытмыняр эттилер. Күн бүгүн республикага үстүнчө 300 гектарга от күйдөпчеленер, этинтен Нурбага сунтарга үһөбүлгө жон олоро сиригер тугахан, аны боксорго сүрүн күйс урулдар. Үһөбүлгө коюу буроттан салгыны салгынга диоксид азот норманы арабарда. Томпого балагыны устугурда күчтөктөн силлеттен сетеран кандыгы бөлөгүттөн 2 берестел асылга от умаяр. Сунтарга турбутулахан бахар сухал бригада көмөтүнөн бүгүн намурата манна опсе 300 такса ки 16 анал техника күндөрү түндөрү үлөлөйт. Билген от өрө барбатынден контролго тутуу эле барар. Бүгүнкү тургунан сунтар улуугар оюр бахардыра арыйда оскуян кетебилге тураллар. Олар эри сорок сирге күстак тыл умайылары көжүттө. Анан доброволецтер техника саана местетигер бары үлөлүлөр. Бүгүнкү тургунан ИЭЭ онна түбөй бахардыра локализацияланылар. Билген кетебил мана бул бара турар. Так онна кутана бахара онна кордогой бахара билген те боло турар так баларга сугал камыгы республика там камыгы баһарытынан манна республика те хулус баларга келендер онна олокта нехилене турунандар манна үлө ытаһаддалар так ону таһанан бу бегаһа Хабаровскайттан 1-200 ал келен бу кутана баһарыгар онна бу билшан баһарыгар 11-ди сбросоңордо. Ыксаллах быйыга бахар умуруруга жон бага түлөрүнөн бара тураллар. Атын территория нехилектен туура туруусуга кихини үрдер. Бахар кантартан волонтёрда такамыт күйүшкөмө боло жабытан да мен бейем бу кутанаттан тежиттак боломун. Бу бир бастыгынан тагыштым. Ондо то бу ага метага бу быкынан хириге хирин бу уатылан токтоддаган абихини долгутта онотан успедамы тиде избушка бар хакай бартын костотулар. Мистетиген нехилектер салталары күннөрү түннөрү күстө кулага сылдар бахары боксоччулары ити ахылыгынан бородуктандан качыны терьерлер. Корокколорор бийдей дулактара эме туура турбаттар. Алталы хеттели тошкандан үлдеремит бородукта ыталы турабыт. Нехилектерлара ахар көмөлөгөндөр Саймыт Куран болар чинчилек, онан серектен болуан. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Сака телевидениете, Сунтар. Нурбалы Гугаруанна бүлү бел улустарыгар отумулунарыга Владивостоктон анан Хабаровскайттан десантниктер агылдылар. Бутунан Илдар Ханайсе Николай Бейтин инстаграм балагатыгар суруйда. Ол курдук Владивостоктон келбит бел Миринеге түстүлөр барда сүйсүлбө кийгенлер. Балар Нурбага тиен баары удары оксуктара. Онтон Жокуске корока келбит 6 десантниги үйөгө бүлүгө анын сунтарга ыдыктара. Оту алларынан эре бул бакка үйөндөн эмне мурурга сүйлбө көтөрө ал үлөлүн сылдар тенне 1-200 самолет келбиде. Нехилек багылыктарын, улус багылыктарын гытта ыксөрлөлө хермет олоктоо жана мобилизация тартатыбыт. Унтар улуга турбут улган уоттары, нимба улугар улган турбут уоттары нехилекке кирелдерин көмүскө айтыбыт. Онда билген бу баһардар локализациялан умулларыга агылатыбыт. Нурбалы Гугар 5-400 күндөргер оюр баһардыра бара турара хазда нехилектеригер от нехиленила пундарга чугахан ыксалла быгымай күйөскү сылжыбыта. Бу ыксалла түгөнгөн нехилене хаяда араңата оолун жактардын төрөбүт нехилектерин оттон өрүхүлдербит ден санаанан салайттаран жон нурут кимшүйлаган көрдөрдү. Оюр баһардыра турбут ыксаллах түгөнүгер улахан жаны кытта сергей бейлерин корсун быгыларын кенчари чапыт көрдүрөр. Колобурет үмүк нехилегер подстанцияга отчуга хабытын хэтис класс үрүнө ачты. Алеша Хлопков улахан жаңатыллан алжар хайтаксы батак.
Ukrainan bu böyle bir yer acaba bu arada den epik kiten bir ha yani ha mı tutulda bu tip kiten. Bana Allah cinna patriot ki bu kiten ulat. Ya takkan kabı pevan öyle toka ve umaya e bu tovan kabıcım anne öyle toka. Umaya tovan kabı Allah tova cinnaga hüven. E ha mı ki mi epim? Bilin o tav kusum bu tahtav kutan yok tahtav. Түмүк нэхлегер ылысытар хаңласка. Бесе интүет күнүгөр вот деревне ачуга хана ме кутталуу эске тасыл жыбта. Күстә оту нэхленилек пунктан дейти үлете түйнөр токтолосу охбар бита. Бу кенне оту мулу бит сирдергер холокто охторго жуурсту балаахын, умай бит сир көжи бетин курдук эби унан ыстары манаахын олохтон мута. Маннос колу олора төрөпиттерин кытта бейлерин багаларынан күйскөмө болбуттар. Мактал тыллар бун тердемин. Бу эдер олор көжи такта эги хүрдөк байгат. Санаатынан төрөпиттерин кытта таксан дойдугу тугур. Оту умурусу буктугар. Корсун быгылар не хинтимик онна хаңлас нехилеген олоргар. Саха Республикатын бир бытылыстыватын берседателин бастыкы сул биячыта Дмитрий Садовников, он улус багалга Алексей Никентьев мактал суруктары өйдөбүнүк белектери туттардылар. Эти умай бытын кенттен күстә окка бол баккете кетчаадын кенне онна кымыра сүппүз. Деревине өтөр чугаадын курдук кийбедин курдук те. Эти то мас эти ханга май буттугаен деревна котен төрөт оны манырга хайырга көмөсүп тох осколу бүтгер дагыны тоно бужыга үрөнөлөр снежный барска гыддалар онун бараттынын бар белем не курдуктор он тулурун толукка киллерилер эркиллер биттириттен бий наха үрө бит бу манны колу бий олор бут сознательный биттер кимде туура турбакка бары тох кылларынан бедиреле аклап пахлак деп кыттыстылар. Нюрбалу Хугар уйур бахардарын токтотууга күстө оле күндөрү түйүндөрү барар. Манна Улаханжаны кыттасерге Хедер көлөнө чат бейтин санаатынан кыгынын көмө болара, бу жакшы патриот саналах жоон жон идилден таксан эхеллер бидден. Кии кен тутта этер. Күнне Антонова Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениеде Нюрба. Бүгүн Кинкора дыскаңэригер саңа звёздный ден атта хатчыгы оренга бастыкы тутуусу баятын түхердилер. Терэнгэ правительство телеттера кыттынылар, онна республика тайпатишна агантысы тутууны гытачылара. Эхил саңа оренга номну хэттэджи жэндэйэга, былан бұытынан опсэ алтун алта элбэх квартирала джейлер үлэгэ кирэхтэрэ. Звёздный оренга агаяқ тэсэ джейлэрэ тутуқтара, онан туок бар корат таскаш түтүгэр чэпті бэхэга, онын таңнан осколу, оғуяна, поликлиника, барына дипломия бар болу. Онтон эхилгеттен сағалан бастығы жейлерге жону оладытылан бар ықтыра. Буманна бастығы очарата хаваланна сүрбелтан атты хинча квадратный метрелі алты хүз түрдін квартирала хаттеже тұтылуқта. Вот офсайынан кварталы 265 хинча квадраты тұтылуқта ақпыт. Эки тенче хүрбәтте алгылы баттым үләгә килтерек тәпүт, хитерек тәпү охтор охтақпыт. Сүрін квадратный метрете программа переселенінен барары болу. Онатын хен эки тенче хүрбәкке алтын маннан тұн Дальневосточный ипотеканнан ұлыққа бұ кварталға. А так, эки сочарада хүрбә үсілгі келекті, онны толуру болынай тұн ипотечный продукторға хәптәк квартира бауда бар болу. Бүгүнкү күн тургунан сага сиригер эби сүз кеги вируска сутулунда мантан 6-9 кускага белетенне. Ленскейге мен хаваска түтүгөн тагыста алданган мага бүлүгө сунтарга усалданга хаңаласка үстүү үһэ бүлүгө үһэ жаңы мөкөнгө тили ки ырында. Бүгүнкү кебеге бидди ки анализ бергеннем суккеге эби 616 анализ үчүн чидилер. Маныга бүгүн республикага түтөн артынча доза вакцина келле наманы үчүн оруеттерге үтүктөрө. Бүлүлүгөр инфекцияны эмтир балыгаларга күн бүгүн биогенүс ки онтон провизорный га 11 ки эмтенине ахар этенне үс гарган турукта ки реанимацияга сытар. Онтон 6-15 ки ол хигер хүбе бир огодега сытан эмтенер узка барата тенчага сүз ки гам ковид вак эпивак онна ковид вак вакцинаны ылдылар. Антон Устаа Солстап итнеринен үгүз жон ырыны билдер бека хардаллар онон оруюңу эпидемиологическая болгонуна бүгүнкү күнгө устук.
Билюлугар эпидемиологическая ситуация устук олкурдук үхүс неделетин гылжыбыджан Ахсана Гаурабет. Онын хивестен билюлугар оперативный штаб бағарытынан бүйінгеттен обсерватордар койка местелерін улатынларыға үлі сағаланна, оны тәне қаз бейдіне хелекі ұғы қыдылары бабулынна. Сөйлі ағастағыл оққа кейреген сұйы байы бәлемненәлілер, қодуғаларын күретін көрелілер, техникаларын үрменілер, ұматығы қаңылар. Республика үрдінен 474-10 ноту көбейіқті әқтар. Олар әрі Нұрбаға сұнтарғы сөйі отулеті ұс тұғырар сіншілі. Кейін елін әңір ұлыстарғы дағыны Құранныры сабағаланар. Жыл ағатар сөйін үліға бәлемнен Қата сыйала Поповтар сарсырдаңы ғамларын баттаға тие бит. Мәтчірен тақсан ұнақтары ғыни біттір. Ағыс састақ таттана, көрін тұрдақ бітна 2 солуыры үй бітчары берен. Бұғы қолген сүйбетші литре болды. Поповтар үс ғанек тақтырыттан бейбдері қойыт ұланан бүгін сарсын нерейден ерен кетеғелдер. Өте бейбіттір өте оғына дойка қол боқ бұт. Блин, не рейдеры нам терем барам бут. Хоска гэр бут бут. Хоска нам блин эмэлдэр юттэрин. Билигин сыйга хонуга ыгын бырдага үйен күйүр түйен ыгалага бахалыга Николай Далысиппиен харбан түптелен унардыр. Олиын ынақтыра койта абакка келеллер. Кодуулаттан ламынде бастан түгәр урабы. Им балача көбүчө хогус ура. Ол үйдер болана же бу. Bile bu hafta bu saatlere hayın kuyasık oturup olama kadar bu. Tümükten barangın basın umatakın doğu. Поповтар үнілгелерін соғытып қалабаттар, сүйегей сүрден сұғырат бүрген арғы таптайын оғылыра сиендері өреллер. Қата сыяла бұс айын сүйбеші туынны оту күрілі ұқтайықтар. Әрдеттен жағанар теринер болан қайдақтақта жылғы үктар баттар аға түйен отторын құрылан кебейелдер. Олыра мен үсті үтетті Хыл курулубут. Вот. Онын каалан ер былгы байдыр этерлер едылы. Кур төһөнөн өрт курулугун да ганачанан от мин ерден атылдыр. Катастар өрүс үрдүгөр олорор болан сорок жыл оту бахан ылаллар, сорогор кодугалары уунан чаалыян айманаллар. Бүгүннерге өлүөнага караууу келен багар үрдел сиддери угуттаана агыган. Нейлекке үстүгүнчө агыс 100 тонна оту чөмчөтүктөктөр. Қатастыр үксін өрісің оғар ұлу арыға кейлен оттулар. Оны қодуғаларын ене 900-700 гектардақ болар. Оғыдан баран бұйыл намыға күрдаларға ұу өрі аспата, онын бүкіндерге ардатар қанлық дейлер. Илгелі ағардақ өсі Нұрба уанна сұнтар деке ұяғастақ ұуынан күттар кемірі тұйыныяқ әтелер. Ойыр ота сирі оту тоғасалан отчуттар ұтырықтата сылжалар. Әбейтін Нұрбаға бұса сүйірбе гектар әресері нөлсіп біттерем. Аны ағынкі үйен ұған қайы үйе күйе оту кебейен әрер. Олиген суғалық мобилдей біргәделері тәрінелері ордық. Бұл үйін 35 гектарға обследование обыда, Россельхозцентр. Ол сүйбебес 10 тон сүйбебес тегенше гектарыгар сранча бары білілі біті. Бұйыл келен 19 тегенше гектарыга обследование отдыла. Оны Нұрбаға, оны сынтарға кубышка средне әлбақ. Уыз алдан қағайысты оларын қодуғалара бұлырын қалтаңнан оту атылыған дәрт күхалғалақтық жылы тақсыбыттарам. Бұйыл дағыны Құран болу денсіліктан нейлектерге бұландарын аттараллар. Құран жылы көтілілер от үніте мөлттіқтен прогностынар бұйыл. Ұлыс бұт үбілен 100 литра лукустин онына 100 литра кинфос дейін ағынка әмекелері көтілілер. Оны тұйғасын специалистері аланлар тарғаталылар дөнлерге. Аны сүйбеттен тақса қонуғынан сорық жағалла қағайыстывалар қодуғаға қотуыр суолын түйеріқтерем. Оны күретігенге республикаға 374 тұғынша тонна оту барытын кебігек қасып. Маны тенге өссе сүйбе 6 тұғынша тонна сейлес ұғылдуақтақ, 15 тұғынша сенаш оңғылдуақтақ. Екатерина Моссова, Павел Пахомов, Владимир Капырин, Петр Аргунов, Қатас Узалдан, Чекускай. Сағы сергер көхлуғы үргүр кәм сағаланна, білігін өріс арғыларғар, қосылырғар, ден аластырға, жон сергі көх бетеміне үнәйіне үрген әрдақтыра. Мегер спандемет Иван Яковлев лұғы қайдақ қаханаларын оны тоқ тоғалағын білісті.
Бесин саңата саха жоно хонулугун үргән аска туз тума быхыдынан туттар үгестер. Катас нәхелеген олоқта оқтыру луктур кылгас кәмек куаттар баттар. Күннәғы түбіктен соло булан моторда қоңочонон өлінер ыларгар аянылар. Онна сүрінден көңді лук қот өйінер. Бұйыл оттыны те ватсап гыталарын көрдіққа хен туқ суан күрдікте. Онта мантан инде жет мастыяра болу білген ровына кеме, лук қомы юллар кеме. Мен боллана че балтара пакет иген хомиятчы бұн хорори че пакет аңарынан иккені иген. Өрісің ғор, тақсан үзгүреті бетті. Амма бетүңін олоқтауға нұрот маастары бар Варас Тұрычкова ихиттен сыңяна тария сиен оғылыр үргәбет лукторын кырбан номно күхіңа қаханыр. Варвара Михайловна саңа бүкпіт күйіқ үйнәйі бітеміне қатені дұрубияға туғалағын бәлетір. Кені лугу кырбан туыстуыр әбетер маразделініка тұңырон күхін ұстата асқа көтар. Ағылыр бүгін бұл ұлттан кәлдейдер дәхете дегебет. Инәға сейін кыра. Ағаяқ ұтаны нәдеялі ең күддуынан сетие болдыға. Сеппетін кәрінен күрішуе болды, үрген болар. Оны туыстан бұра ұрам дәхебет онына сағыры ұлғырға тағарар. Көкті бітеміне олығын онлық сиетеретін. Оғылыр бәсиеттер бәр. Жақыржық айылға бәрсер амтаннағы бітеміне үйнәйті тақсырын күтті қомыйдаққары надылақ үлімендерін сөтербәттен үйрақтәқтер әтелілер. Чучунағы оны өріс луғын сөбігір көрін асқа күтін сей сұрыттаққа дұрубияда бәғір күйі. Көк луққа бітемін араға бар, ол күрдік А бітемін, үс бітемін, оны дұй е бітемінлер. Оны тағынан кейерганизмгар нағана адалақ минераллар барлар, ол күрдік темір, кальций, калий, оны біріңген ебіремеған адалақ синк, магний күрдіктар кені астабығар барлар. Бир дилен жон лугу маннык неманан хахана рабит боллактарына хаңалас көл гөмнік үргүр жон туттара нәби доху тақсықтарын сөп. Хаңалас ас кеоператив нәхленеттен ылан кырбан тустан тумалан атыға тахарбыта қағызда сылығар бардам. Бұйыл тәрілте 3-4 тонна кәлінгі күйіқ үнәйіне 3 пунығар тұтуға. Бұты бұйыл күлді бізге 5-10 жылықтың тұтан сағылықта құт күйіқ лугу. Өркі ғылдарды Юрин Хелегер, он бастырыл малжағар Хелегер бұлғын яқтақ. Бүйелігі тұтар болақ бұдына, бұйылғы ғылға үйіс сұйық бұдын арияуы. Тұмыл Хелегер, оның тұн бұлырын бүйеге Хелегерді мәғақ бұйылғы тұтар болақ бұдына, бұйылғы ғылға мәғақ шөпті оңындылы бұлатынларды бұд. Жиңе қанның да серіғын үргірдегар луғы түргенлік қомияған. Оттан аны күхін көк луқтақ ас өл сұта дыргиян Тайыңы түйекеме санаты боллаға. Иван Яковлев, Григорий Хлопков, Саха телевидениеті, Амма Қаңылас Джокускай. Үлі Министерстві өтегер социальны картаны кемнақ туғаналарын туық чәпчәті көрілдерін бұғардылар. Басқы түймеқа бір кәлім сервис оңғылды. Ола бәтер чәпчәтіне оңғырар дисконтын карты көрдік туғаны қашып. Білеген бейдімістіпаға техническі өттің оңғырасыл жалылар, онтын әйілгеттен сағылан картаны бәтер әнлер. Әлбі ола жекергеттер, онна имбелиттер туғанықтыра. Аммалы хунчапчылған нәхелеген олақтауықтыры 2 күн ұстата күйсан маскеверігер көғірді тұпсаран оңыр өлелерін ұйттылар. Бүкін олақтауықтыр күйістерінен 500 чекесі беккені олардылынна дені дезинфекция үлеті барды. Аммалығын бір кен тұттар әлбәғ жон сөбілән сылжар сірінен күз аммас кивері болар. Оның бұсір қаянды раз кәрі көстілің болутығар, чапчылған жона сәргеті ұлсан үлілігер. Кенелер сылай бұс кивері көғірдіуге тұпсарын оңыруға раз қайыз қала құләне ұғыталылар. Бұл аджамыттарын ремоннан, қыраскатын-қыраскалан, қырыты көме хаңардан берер бұланнақ біт. Фантамыдан әметтен бұл үлілетек біт. Білген әттен бұл бәғаға кәлеммет ұлытын күпіп біт. Онтан бұл тәлер неделеге ортатуға әрген кәлеммет насуғын қолбан біт, қолбұқ біт. Бұйылғы сұбуыт үнікі нәхелек ағаларын түмсіуті, жақталарын сәбиеті түйелбәлер күхтөң күттіңілілар. Нәхелек жалдыда Аматағы әдер нотаралистер станцияларығар әрді көпсетіген, уапсайы 500 петунияны сақаста абыд. Сүйіндер күтті доғарды, амбыт 500 штука себекке сақаста абыд. Ол маған розовай, оны күл дөйінді ақтырып. Бартын бұл мұна кісім мағылан олатты бұд.
Субботуника промкомбинат участогун лохтоохтора кытыл диен ааттаммыт төлбелеринен кыттыныллар. Кинилер өрүсүрдүгөр олорор буланнар бу сквери итиенне амма бени көрүүгө харыйыга ылсан үлэхэллер. Субботника бүгүнгүтен тагастыбыт. Бу тарыйын чистаганы республикадын тасамы хомуяктаахпыт бэби төлбевизне. Пока буланы бу үтүгөрүн катаахжабыт. Хаятактын тасыяктаахпыт. Олоқтоқ жалта сквер тупсағай болутугар салгы үгісіліне ұйтар бұланнақ. Ол күрдік алжамыт кәхімет сердерін өрімөннен отын көхін чөлігір түәрер саналақ. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саға телебейінеті, Амма. Эмекен улуһун үчүгэйин хелегиттен саха атынан ыраах аяңга турумбут Мичил Неустроева, Дугуйдан Винокурова, Бүлүү жана Сергете уруйду көрүштүлөр. Күнгө ортотунан 4 километр аяннан иһеллер өймөкөн Москва бырайы кыттылаактара Мичилне Устроев Дугуйдан Винокуров. Ол курдук кулун тутар 5 күнүттен үчүгэй нэхилегиттен сагаланмыт ухун аян бу күннерге бүлүү серегериктенне. Саха аттара аян, сунтар, хоңор, хаастах, билингите туруктара этенге арай боккоп элеен келледир аян ют Дугуйдан. Боккоп жылайта, дырхан хос болар болдавала. А то этот букорка подкопаю потом ты дербит Елена. Бешу сергал материал. Она үнти алдан. Подкопта даны туяктара алдар. Демин онны тугара атны толкуйдур ки бептай болу битти анатым. Олаттар эхил дойду кийнигер Москва коракка тиерди. Был аннан иһеллер шонтон корсун санаалаах саха ыччатын туроорумут сорууга этеңге туоллагына жөһөгөй оготун кыага тулуура жулуура аан дойдуга тийе биллиэге. Икитенче уонагы сылларга диэк коеп онтон этерге дылы барда бастан үйтен кепсетийлериттен агаланан сайдыытын ылан өрүп билимненен тобу баранистакпит. Бии билиңи хел бу пулана Москва. Бу хагайра автономиятын бута сүйсел гарананар. Физиска өттүгөр хам гырханын беги өймөкөн жок ускай туратып тиханын. Онда буллана та бир гырах. Гырханын эки сырахан мулланы бехе ленске сунтартан бодой богадлы болонсап деммит тахереевин. Onu bulara bulu demin. Tukaştan yiğa. Yüksek ayganan zilonu punkta uxerinden bir tahpıt bulayın. Onu bulara bulu. Eti etap gırgan sos bulta. İti kurduk toktağın aspıt nehilekterin, jonun sergetin algıhın ingerinen, sağı kohuğun ıtçata, salgı, ayan solun tutta. Aleksandra Kabıçarova, Saha Televideniyete, Bülü Luha. Оғынан ұты сайынғы чемпионаты аспы түрбілерге намылуғығар Александр Игнатьев атынан стадионы ұтылына. Чемпионат команча аронилерге күттіғы тақылыстар келілер. Күрегі Нүрген Романова кетеді. Оқса оноғыстарынам стадионылар 2 күн күхұрдылар. Оғынан ұты спорда кең сайдыны ұлан, бұ күрекқа сүрбе бір ұлыстан 161 берген ұтачы илін келін түсті. Бұ күрдік тиін, кобақ, күз ұтатшыларға сыл бұғыдынан тұрдылар. Сайыңы дистанцияға жақталар отуд, әрден 4-дөн метрі ұрағы ұттылар. Күрек бастығы күнігер қаллан тұғыларын ұлбыта күчімеғайдары өскеп біте. Оларын оқса көріңін көңіліктен топпот, жанырдағы жарғы бар бұд берген ұтатшылар күні жылы ақсы баққа чағылқай түмікдері көрдірділер. Манчары спортияды тұрта ғаджа тұқтақтар. Әме стадионға өлейін бұ күректі әме ол манчары түңгүрді. Орымна манчары қадақ болады оны күректі ебол отыр. Әресейлер келсеге оғылар, жақталар, әрджан оны ветеранлар 2 группаға арықсан келділер. Оғынан ұты чемпионатығар саға серен чулу оқчуттара күттіңі ұлбыттара күреғе олу сытыр қатта. Олды күрдік бұйылғы сыл арас тағымнақ күректерігер иннен берелік. Чурапчы оқчута Борис Байышев бұда сырыға бастан тағысты. Погода бәе алоқ Чеким тылы үшігедік білер үйдәбет құлын көндірер ол көйді деп бар. Түшейді күтті. Күрек офсай түмігінен қамандынан бастығырығын біристәғ местеға үхіскен нам, екіскен мәңе қаңылас бастықыға чурапчы қамандыда тағысты. Маны тенге чемпионат мұңытур күйілаға бұғарылынна. Тыңағыннақ керсі отут бастыңнарыттан үгіс тылы чурапчы оқчута Эльвира Ифимова оқтырды. Чемпион ұбаға бірігінен нағырадалынна. Утар саатчылар бары күстәқтер, бары үшігейдер, олық кейі
kim bagarar köyen hepete. Bu bahalanan kallın. Kahan gelen alağındı o kayda kayıgını. Atın alak da kudulukmin hay öğrenmin. Sürün birihi billiyleğ politik, beden diyetir İlya Vinokurov bir doyduluaktara katın arılar tururdular. Itıllı bıta Respublika Çempiyonata Mançaro Newton belemdeni ületiger kirer. Nurgen Armanova, İndeketik Ravşapkin, Saqa Televiziyete, Namuluha. Бүгүн сонун мадетиндик көрсөтүп берем.